nta kibazo sheri none se wanzaniye amazi ko numva nshaka amazi yo kunywa. Ushaka amazi? Nshaka amazi. Ntabwo nk'agapfundikiye muzanira amazi. Amazi niyo ushaka? Harerekanye kuzanira amazi. kabisa. Byatari aho kanyasomere hejuru. Akamweka mwitobera amazi. Naripfuye. Maze cyaka cyo kikumariye neza. Turagoye. Hai hai. Karabaye presa mauja. Ndano muri salon gukimwe. Icyo kirahure vuba vuba. Genda se kureba iki? Yobe. Watu. Nani kumbe wasa cyane. Naki. Wikata sana. Oya be. Nikasa bimeze. Ndikibiki. Kiwiki. Ni byiza maze. Ega nawe mpamvu wamisemo. Gakamano se. Aka. Shaska kandari wanyanditse cyagiteze. Urareba mba no nakuzirikanye nanze kubakuramo. Ni neza neza. Sheri. Yobe. Hari na mushuti wanjye maze ugiye kuza. Waba ucana se tuba turi kwiyumvira kukaguma hari ikibazo. Nta kibazo. Hari na mushuti wanjye ushaka kukubona maze nagakuzi. Nta kibazo. Shuraga twirire umuziki. Niko bimeze. It's Adila on the beat. Bangkok, iwanyu ni Bangkok. Ase koko, ukunda kurya gakoko. Gali, agala ngebandi, bandi. Kandi, agwa passion ha. Oye manda ni mizari boye mwera sekarweti. Asobondi netwarude kugira ngo duhuze. Kuko simfata imico yiwe nihuye niyanje. Kwizina chimana I go take you there what of Bereka maze mamagare na mushuti wanjye ze tukana. Mamagare ashaka twitwikire. Nakusekula can never emphasize. Kungufu Waje tukabyina mu rugo twatwize ndi kumwe na sheri wanjye kandi warambwiye gushaka kumubona. Ukumva tutari mu ngoma. Sawa kamutegereze nare. Ibyo birashajarira. Ujya ndateka umuceri, ndateka inyama, ndateka ikira. Umuceri ariko niwe wihuta kugira ngo iratse pe.
mufungure azo twibyiniye. Daje nitwe kwatwika do tugiye kwatwikana nakubuza igo sheri biro tugere twatwika niko bimeze maze bebe yanashiranye ubu nshitwanye nakubwira Namushiki wawe. warora ke mvuze ngo sheri ariko mama y'umuhungu bafu ubwo sara ubyemeye ko Naraka. ngo ushitwanye Nade, niyo boyfriend wanjye nakubwiraga. Nade, niyo boyfriend wanjye najyaga mubwira. Ntari icyo twaheze. Ndabona ari umusore w'imboga. Womereza ahangaha. Kubeza ndabona afite n'ibiri. Wow, shani nziza sheri. Asante be. Asante. Naho ubundi niyo nguyu nageraga muri nyine. Umuntu yarashiramo n'akagomo umuntu akibyinira. amanzi zimukanza n'amazi. Amazi nishaka. Nje ndi kwihuta mfite icyaka cyamishe babanzanira amazi manzi. Oya shaka ndashaka amazi byihuta. Ahubwo mbabara. Amazi n'ikintu. Shawa Umva babara ahubwo nzanira amazi. Amazi n'ikintu ego shaka. Shaka hundi kamagara umukozi wa hano mu rugo Agahwanyi. Karameye perezida. Zana amazi hano hari umushitsi. Muzanira amazi yo kunywa. Naje mabusha. Muheza amazi sari. Cyese bahindura inzu rwose. Ntabwo wiyumva habe na gato. Nusoma muheza amazi ukagenzura umubiri. Ahantu umukobwa namubonyera. Ibyo ibyo sabira kureba genda. Genda musongere mu bahurisha. Ikoze takira mwana yawe. Genda aho muzahurira umwamenye. Icyaka cyari kimishe neza. Ndatenga aho mbwira rero. Bakumushemo yambitse ikitwa ibyinyirisho. Oya mazi mbwira uriya muhungu ko ntibumvishe ngarakuzi ngaho. Sawa reka nura mu madu tushira imiziki imana. Okay. Uraza kuvuga. Madu shamo umuziki tubyina. Niko bimeze uraza kuvuga. Ari nkumbuye se no kubyina. Oh no, mwana n'umujoko, yeah. Eliga nanjye nd'umujoko, ibyo macengwa simbikozwa. One by one make a bar, two by two make a tree. One by one make a bar, two by two make a tree. Abo later bad ideas never buy them back. Ala kusekula can never emphasize. Ibyo byo rwose biraba bimeze neza. Kuko nzajya mbiteka boss huko kubera uburyohe bwabyo. Azajya nyongeza n'andi mafaranga kuko ngenda umukozi bisobanukiwe rwose. Yeye umuceri si ibiro bingana gutyo umuceri. Umuceri turawujya tumarera. We atoro rwose nawe ufashe neza. Sorwa to amayi nka data ni byose n'amaji amayi nka da byose byanzaniye hano ni warura naza tungurusumu. Ibyo rwose biraba ari umwokoko pe. Turonzamukunda paka. Mazi ko atari gushyuha se ubundi ngo shyiremo uyu muceri nangire njabure hakiri kare. Zarebe yiciye byo birumvikana. Tutwatsi twose noneho ko aribwo nje kuduteka ndamenya n'uduki. Tutwatsi rwose ngewe sino ko ndatumenya natwo buriya batujya badusekuye mu rusenda biyoberwa ngewe Gahwanyi kukabata. Ndabikora pe. Yewe biryo we mana y'ijunise. Hari ahantu nagiye ariko uriya mukobwa mbonye akagasarisa se nkakatera. Ariko hari umukobwa mbonye mukobwa uri kumwe n'umukobwa wa boss. Hari ahantu twahuriye ariko manza twarahuriye mu
kabari ka boss reka njye kumureba uriya mukobwa njyewe kuko ntabwo amaso arayangaya kuko mbonye iriya minwa atari bwo bwa mbere nyibonye pe uriya sha umva reka sarisi zoba igiye ahangaha njyewe ibi nta mpamvu nimba ndaba bitunganya mvuye kureba uriya mukobwa.